Bátar eis a chuirde sin fós a caint ar chósaí aimstre. Well, lí récha mar nó ric míad na dulóga titim agus nar a bhraithmíd an siuc ar nonáil bínas a gin go bhíon treo an Oireachtas búilteling. Agus ceantas na buicmhaointí gan dá a buintear súntas as gach bliain mad leis an Oireachtas ná cmórtas chun í riada. Nis leis an táir an táilir a bhaga chuir í fáilte rih búteir na bliana se caite, bríd ní bhfuil chiaráin. Sege tabar se chuid mis an fáin mó. Se jarc mé an aníir bod se sa báiles nó. Bhí a grúharí lasa sa leicne mar bhlán an óil. Má jarc sí mis níor a líc sí má láin sa lám. Ga meach sam hen réir go rotú lehach. Ó is glóin dar is ligéniu hen isteach. Chór an de leab agus lain nach lad. Is wanin pog a village tí mogad a bhelín sas. A holiúdín suarach ce fós a chuhen marar. Doch het leidig ní dótis o gemach dohach gotach. Cor sí ser de chósa gus an séúd nach a dainioch lát. Má tuchis má go dar a go hinramí de hún gan hab. A holiúd a wagan í fósa me hú marar. Ach pósa men tal a wigenis go daun mach. A airo ser madin is a chrais an sial I gart. Snach si a kosh der is a fadil Norweg kark. Son hat min faske bin fóhid an namsfer. Spin the kjol bin eg mach in a band smalle go warne greb. Bin a brod an eg prabugus an brakal is nav gore. Sma storin fwy latram eg farele le fáin le. Maggie. Bríd ní bhfuil chiaráin a chuirde, bríd ní bhfuil chiaráin as carna. Búteir chuirní riada na bliana se caite bríd, tar lens agus bíon ar downta, fáilte sa tísan. Agus chuir í fáilte chumá a chuirde, réibh búteir óg eile do radam an litríochta don dráma éana gníomh nua scríofa Diarmaid Ó Maireann agus stúrthóir an Oireachtas Liam Ó Mailia. A bhríd a maithíonn tú nó naíonn tú uallach de ghuailne. Is ban óg thu a casa ar a seanós a maithíonn tú uallach de hinseir de ghuaile tréis carnaí riada a bhuachtáil an blion se caite. Well, camera gur bhór an Lionáird carnaí riada bhuacha. Ach tá me a ggólín ó bhí me anóg. Bhí an tá orm gur rugú mé a gantar atá chosefir sa seanós agus atá fós agus sa bhí. Gan dá tá sliocht sleachta de áránathe seanós sa chlán sa bhhailagad, tá sin báite leis a seanós. Well, dóla me héna chud smógan na hóra na mháid agus an na bu Joéniu ma hánancail agus is dóigh gur tan chomóra agus sin orm. Brisin dúchas tríthúla bhechaite mar de siad. Well is mór an rada go bhfuil tú chóthóg lei sin a tógant eile héad do radam. An na sin deir a bhóthir? Ní hé. Tásúlam nach é.
Rinne mar rins tastal is oireachtas bliana camera gur thug carnaí réad anna henta stom. Drastal mé éilsa éagsúla fud na tíre agus bhí an spríam agus bhí me freisin sa Mritáin ag an féile idir chealsa chun sin. An Lorient. Lorient. Mór sporte. Tre go háling. Ní Lindad Meller. Lima mu lia. Tusa stúrthir na reachtas, an tain na reachtas a bheith feimún tatan se chuin. Tású le gom. Tá an reachtas eile be sé dúnta ar fegad na seachtain ar reichama. Tá bhuiach mu é lean ar a séras an siú sin is Seansfuoin spéir, ní bheith seansfuoin spéir. Anna ócáid ar fad is díalan, ócáid don díalan a bhaintear na gailge agus na gailteachta a goitiine. Is sé fádaí, is sé ní léon deit faoi seanna bhonathe tá sé hééis bheith fásaach ag forbert agus bhí droch amtí freisin an. Bhí seán le túsaí céidir sin hiite as a chéile fe Píosa ach ó níidir troch an íile bhí Oireachtas chuile bblion an. Le cúgna sé go bblionnta nús tá gá chuid dénta an gá féile bhealtain agus féile na saona. Agus mar deirú is dáta gon díalanne. Lista le hála bhíd na daoine is na haigris agus na dramaní atá i techt go trolaí an deir seachtain tegan le haid crunnithe, le haid seminar, le haid seoltaí leabhar, seolfar nuair leabhar agus dlúiscí drolaí an teachtain tegan is dhéana sprontanas na nula go cholaganna. Agus sinna fad nús ar na comórtais. Nís tananta sa seileh an dulga seo néidir an ócha séastóna mana. Se. Conas rahan tú áthrathe ar an ócáid hain ar a bhéile hain ó thugas canasíochtar. Well, bhfuil me ceappa ghfuil atha tá atha suntasach déanta ní leon deit ar an legan amach. An aimime bhí ein ná é réiteach le haid an bhilís nua. I dhéanamh nua amse ar bhealach ach ar in na hibh thuirtgus na nithe tá tradiisiúnta agus táachta go pobl na gailge agus pobl na gailteachta. Agus bhfuil me ceappa gúilte sin déanta, gúilte sin tosnathe. Tá go leor le déanana fós aithníon muid ar fad é sin. A go bhaid siar sna dahadí sna chuigeí feicear go méidir go raibh úlach níos trúma fós ar Oireachtas na gailge, bhí daoine brethirb le chuile go néag an chultar a thuirt chun cían agus a thuirt aráig agus a orbert agus mar sin de. Jack of all trades ar bhealach. Tá sé ósach dechar an túlaach sin iompar. Thó cólagus náisiúnta drámaíocht na drámaí mar hampla, chuig coltas am an cuasaí ceol agus mar sin de. Bhfuil me ceappa gur bhfuil sé an Oireachtas an áit go dagan lucht an tanós leidí fríd agus ban anógaí mar a deirtú ach deir Martin Tamheánin go bé fós an duine óige a bhuaig chuirní réide, tá sé sin le muomh gcónéige, agus go leorlór daoine ógan nua i teachta níos agus spéisiach go níomhain san áraníocht an domsar an seanos gan gona thógad í splódrí a fad a bheith gán an saharnteag an leúna dé. Anis loitún sin an dailt nó an scuiltetá díanta idir féile na beltaine agus an féile seo bheith go tasnú an tatan se chuin. Cén far brise go na gáile, cén far íon si bháile do? Féile de lá bhí an rivision go dtíisian, go dtíhann an nuair go sé drálíon ó cocht is féile de lá bhí an. Bhí sé anna dhechar é sin iompar a ggéin tráháin gon bhbliain, mar go raibh an éagsúlacht mór mílteach idir an dáhéar a seachtain, agus bhí lúbeag an sin an san lár. Bhíoh na cumartas córacha, ceolúla agus a leithe ann céad ar a seachtain, agus an sin bud i ggéiríonn rud a cuineal sa túla gafna seachtain le imachtaí áitiúla, agus an sin theoh pobl na gailteachta agus na gailge ríist an darna ar a seachtain. Agus bheith crí explódar leis. Creid muid an dhéanach muid gá ar a seachtain as faoi mar a bhí ach sé bhí atrab go naireach linn cén ceannach go orbert go level a bhd níos airde. Bhain sé sástarrá go sin déanta le deir seachtain na saona de tá obair fós le déanamh ar féile bhealtaine. An bhfuil an tinrah go máil le féile na bhealtaine? Tá an tinrah go maithan tá rudí eile siúil an trá sin bliana tá comórtas córacha agus mar sin de, bheas muid ar dús gomach sé sin ina cuidú. Ach neadar, cáid a bhrenn sin agus gealmid go nnéanach muid sin éis gábhlíon eile. Bíon féiltí siú le coltas cultúréir an trá sin bliana agus tá muid a trasnaí le chéile beagn beagbí gon sin freis. Ní ríonn si bhar chuirsaí litirthe chomá ag an ógáid sin na mína beltaine? Ní is ógad tríócad sé na comórtas litirthe. An céad lá go bhíúil an spruchgáta le na hontrálacha litirthe. Chuile bhléon is cosal ó bhí an críomhan íhan i món cuasaí. Agus an sin dentar an multóracht a gahan tairigh agus déanamhaint brunna na dúisne chuig nó trí seachtain rih féile na saona mar thugtar na sé. Well, anis tá duine is na bóteoirí sin taobh leat agus losgur bóteoir óg ag ís a 8 bliain a díos déimar do méán chohardus leat a bhhaid tú an gradam as ocht an dráma nua scríofa éana gníomh. An generál Lucas Ercide
An General Lucas Sire. Enistum faoi Gearóid. Well, tá sé bunna achtra hála I cogan na sírse néideag fethe. Bhí límó leng sig in cheanara na hóglaigh sa ceantar in hála sé sin túisgurt corcaí. Céanna hena bhí gotsa an líonseach? Well, uncaldum a bheitthe. Ní a bhéna aithne go mar bhí sé básathe. Ní raibh me gábhlíon díos nuair a bhásaigh sé. Agus sé an General Lucas a bhí ganas fórsaí na Bretainne, sa ceantar céanna. Agus de dhéon an líonseach fága agus de chuir sé dhéon sé prisúnach de Lucas. Agus Jimmy Lucas as rairc ceann chuid seachtainna, ní raibh tás ná túriscar. De creach arm na Bretainne baile ar manisteir armaí agus bhí feardíonta baléad agus de ceap sé baléad agus an enemy bhí ar baléad ná can anybody tell me where did General Lucas go? Agus Díreach lena chur a ggóhéic sa Gearóid. Cén táhacht a bhí le Lucas? Well, General den chéad scób a dheathe an arm hasanna. De cha sé a héal, chuid á héal I gogan na mórach, chuid eile de an chéad cóg mór sa bhrainc, agus an í sin bhí sé sa Égypt agus an Sudan. Áit ar álam sé Arabis. Tá fear éirimúil agus fear anna hábhachtach. Tá chuir go héiring an sin chun sin de ciúnú. Ach an líonseach bhí plan eige. Bhí plan eige, bhí. Nis nuair a tógadh an General Lucas, an achar chuig seachtaí sin, chuir sé sin as go mórdas na planana a bhí na Sasnaigh. Néadar fé sin. Is tócha gur chuir mar de bhíidir sa tóir ar Lucas. Ní rágad ar cúine ná Paul ná íon siad cuardachar a lorg Lucas ach ní úr siad e. De cha Lucas an chuig seachna sin in íar limnig in iar an chláir agus I dibredáin. Bin mar a chaise. An raibh an scéal seo gcónaí sa bhaile sa teilech a gibh sa Ó bhaile. bhíhuis, ó bhí me leid óg, bhí me chluisin fe Lucas. No. Agus dean san caihanna bharta tú an dráma seo scríb. Tasach na bliana seo chatte. Man sprúk dáta mar a sóildir á léam mí júil, so da thugus féad tasach na bliana. Agus da thug sé an bliana fadarm chur a gana céile. Ar bhaile é éiscin tar státe? Ba bhráiram go móra. Well, tá písa beagán sa hagam duit. Gur má. An céad léirú de bhír don General Lucas Sire chur mar ceist cúpla dar gáirde. Ag aisteoirí bolfan tuairt faoi seo hiad an isiad. Welcome, General. Gur mágad. Cupán té nó Brainin na General. Gur mágad Brainin. Is mise an Captain Micheál Ó Gruagáin. Agus mise an sáint pedar ó chunid. Chuna sa táisih. Bhaim leart let mála bhfuil tú treacht. Brainin deas. Aber leat. Tá séir saidir bain agus fearachub mar garda. Tuigeann me. Credim bhfuil gcuig an ágan go dtí tú sinne. Se ach leabhar go máil. Well, cínta. Ach a dús cógáideach bhfuil leanamh séiletheacht na léimta seo inín na, agus credim bhfuil an bháthair agus an leanamh go maiid. Dúirda gon General ó Lainsigh ina literéigh go meach litracha isteach agus amach cút. Tá an réiteach sin déanta. Chorfar fiad a bhríthar nach dógad an deis chun éilú ná díomhálaí anamh dúine. Ní oscail mit 1 litir seach nó amach thugad. Tá a bhríthar agad. Ná tríal ló nó imacht. Beag fear gáda faoi do bhainóid an tom gcláir. Spána me sé dí homragait ach deir mar rís le Ná tríal rith nó is ditches mesa. Ná bíocht glugaracht dá bheá rógait. Má siúr le tlaachíocht tá súlgam nach chuir sé seachart cabhrúling ar a bherim. Seo I aimtir an éir. Ó, is mála mé sin. Do heomra General. Agus deir mar rís le ná tríal in imacht. An gáda sin fin bhainóg. Lág sé tú. Seo seo.
Gur agad. Hasúlagam nach ceapan tú gur Gruagáin ar a general. Ní nach raibh a bhí go. Ach, tugam is an prísúnach a seamach. Chud na héamh. Ní seo chuid can na héamh. Beidir go nóir dóitú dumsa é sin na lách a machansa. Yes, many is flavor sin. Micheál Ó Gruagáin, Seán Ó Caillig agus Gearóid Ó Mordha aisteoirí bholtain san agus cábhis ach go mbeadh an léiriú sin an níanamh amachchan seo ina iomláin gur míle maith go bh airmh. I dhéarmid, chuann sé sin síos ar an achtar bhfuil an taachtar nuair a bhí an ghinearál faoi chamád. Se. Cha an líonseach agus a bhíonn an a bhaile sin ghinearál. De cha. De cha mar dír sé mar talúin sin dír sé gá bhdéal is go betha. Agus bhúr an tas nó sin. Agus díad ar mar a bhí sa dráma, díad ar amach síime sa bháid an éir agus dúirt sé raibh agus de chathach sé an lá a múthar a bherem sa bháid an éir leis agus bhí leids in an aire thuairtá. Agus is tíhann sin bhí cártaí arsúlacha. 15 is mó. Agus de bhúna ar cúpla seanachal nua don generál agus fála mór anna bhá gaeilge bheann. Gan dat hín arbéis mar a deirt bhí a heilige. Wel far consider far linguist bheann Ólaí Teangan. Aha. Agus de fiúse sús an ghéling anna hánig feos mór chuid gaeilge na mac na cúid seachtainna. Churin geall agus. Háidthe, nuair a bhí sud a go bhráh déal is go bethe gceist go bh. Cháróg sé sin le gaeilge inge. Liam, ceiste go bart, meach sé díntain ag an Oireachtas beidir túir faoi chúnamh léirithe na thuairt de le héadí sa. Nuair écann tú go bhfuil drámaí nó scrífa á scríomh agus á gur le chéile ag le héadí diarmar agus daoine eile nach é. Ní chun léthireachta iad drámaí. An rud é beidir go meach sí mé an Oireachtas túir faoí réigen nach chúnamh léirithe a thuairt dá le héad. Ní ach man dúna fádaí tá sé go siimplí le sin go amach man dún bhrála mé dhéine. Ach tá fás agus forbardínta takeí a chusaí drámaíocht le blinta beganús agus go dtíhann is cús brad gún gur dúis drámaí iireachtas chuidhá dá gurtar ar stáitsin is. An dráma gailgus fear go bhacha mise, beidir mo híal ná níomhhailinn de rublóid le Jostlí van Neachtan. Arbór. Agus dúis dráma iireachtas a bhíonn sin dúirte hen nach mag snascuirt ag mar an sprucáta cé le go bhíúil. Agus bhí drámaí bríon ó Timón a bhfuil gablíonn rivision ar stáitse comá. Tá drámaí take bleit lí a go réaltanis tá cúige chuna mar le tosnú ihe de lúna stáilm. Tá sa mint. Tá sa mint an seom leit lia. Tá an dráma éar ag Jimmer de Fuite, marúte feici ag daine cai siad gála. Ní mír an seag an caiici seo in bhí se thbáir. Ní léon ar fárico chundare. Bhí se thbáir. A bhríd, mun tú daig ar rálíí chun an gradam a chosint. Daim tart ar rálíí cínta ach ní bheith me ghlach páirt sam léana. Sin é an sin Harlíns le bhhail tú chuirní réad a catú fána sacr bblion ar géan. Cin fásan na líam? Sean sa thorcú hí eile. Banach dé leis is dóthaí gur Nicholas Tobín banach dé leis is cúis leis an céad trí bblion gur an comórtasán bhuaig seisina agus an feitiid bhíar daoine sin nach a ggéan na Portán de mé gur goil san nóíoch. Bhí sé nós Michael Schumacher ag an am. Bhíon bhil sin ann. So tugann rial sin isteach go dogad is blion sér. Agus ar bhela ceapan gur deasan ru é, ba brídan an take trálíí am léana agus taine bhhainte agus mar sin de. Ar Clár an Oireachtas sin is le cúpla bliana nús. Sí fictar bhríd atá plán na bliana se agus an bblin tegann pictar an bhútar agus mar sin de. So tugtar ahananta scóp agus bhí cinnta go mar sí casóra agus mar sin. Catá bertathe, cad iad na buig faointí a fiúcantas amachchas an leabhar tégarthe an sanna de láimh agat. Anna chláir sé é, Rudig tosú ihe de céan le sléip na hóige, tá paráidig sléip na hóige ar sráidin na rálí ihe déine agus ba sé splóidir go machchas amach. Ina dhé sin na comórtas ar fad catos na ha rincear an seanna, so donna go man an daoine anna is rud feicála é. Na haglah bert agus lúbaní, bhí seacha duine láthir agus sin an bblionse caite. Comórtas gona daoine óga, feiceann tú daoine
a bhí aber faoi dóigh an bblionn se caiite ba si tú chuide go mléana agus teachta níos mar a tháinig brí. Agus a go leor eile sa leabhrán sin mar a deirtú. A dhéarmad bhfuil éon saothar eile i do lábh agat fill Well, de chola mé a gáin ná certit na sicíine de cóir go dtí go méid seán. Well, tá a ré chúise go agus tá glic go dúinn sa. A bhríd gur greimmar sin ní bheith sé gotacha go ceann seachtainna eile, chuirní riad a bhrídí bhfuil chéarán, líam mé agus, díarmad ó méáin, gur míle agus trú.